Shada scale wally. I study Rosmaroon, le chéile go wally. Is Rosmuk gon in na Gallive, I Molly ní bháile de Borca. Is she seach mí éigis. Tá sí galchádach, glórach agus cliste. Is bra le bing agus I drifar mór séile. Is bréliche muoite muile na hainmhiche, go mór bethe agus capri. Taní te ionintach le málaí bheith casa óráil. Agus sin ceanna fearlathe ná let it go ons gan an frozen. Tá tinnis SMA type 1 Molly. Spinal muscular atrophy. Tinnis a churn as da cud maton. Agus for air. Find it boss. Tinnis an SMA a dhearan síle daine, agus a drochuir na lés fad cherma habíir. Tá málaí fáil cóirleis Spenrasa in ospidéal na Leanaí is ráid timpelim lá clia faoi láid. Cóirleis atá mhailiú an tinnis. Is mór a chóna a thugann Spenrasa go bhallaí, agus bí nachra sinne áil chuirla chéad a bhí. Níl málaí ábalta, bogu hart as a stúam héin. Níl leideach bí sna matain ina cud casa, agus fear gan ábaltacht ina cud lewa. Ní bhain málaí in nád siúl go brach. Tá bhfuair gúna ag testal. Tá coiste bailú chan airgid le chéile go málaí. Let's get Molly moving. Be geir do chód agus do chúna le airgid bhhailú go málaí agus am muintir. Tá gacholas le fáil ar na meáin hóisiilta Facebook, Instagram agus Twitter ag le chéile go málaí nó Let's Get Molly Moving. Tá leanach GoFundMe socrtha suas, agus is féidir leid scéal om an bhallaí a léhann sin. Chomá le sinnta sort, mas féidir leat. Is cum beg ná mór cabhraíonn chuile féin. Is féidir linn ar fad difriocht dhéanana. Tóir de haciaach. Rinne fí an teile a chocáde agus Skype an scéal. Agus tuair síntús mas féidir leat. Ar bhí sin, bé míad ar fad ag teach le chéile do Molly. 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 Le chéile go Molly. Le chéile do Molly. Le chéile go Molly. Le chéile do Molly. Le chéile go Molly. Le chéile go Molly. Le chéile do Molly. Le chéile go bhallaí. Le chéile do Molly. Le chéile da Molly. Le chéile da Wally. Le chéile go bhálaí. Le chéile do Molly. Le chéile do Molly. Le chéile do Molly. Le chéile go málaí.